Trí thuaile Mary Size, ban chráfach agus ábharmúntóra ó thuisgurt an Ghaillimheach, hí daoine agus déanacht a dul go gachtainna beo. Bhí deisice a fáilsúnach do chur gníomh nuair a ceapadh mar an chéad bhean riamh a bhí mar ghobharnóir friosún na Sasta. Éarnach a chur athchóiriú ar an gcóras chorúil sa bhreatain. Dá bhar sin, tá áit tiltte aice mar ghine de sa mhná is simúile is staire na hÉireann. Múntóir neamhchotíanta a bhí Mary Size. Níor ghearr sí píonóis ar fhichiú de bhí dána sa rang, ach rinne sí iirecht cárúla. Nuair a chuaigh sí a gobar mar ábhar múntóra nó monitóir is scoil náisiúnta chnocht na chluchaí a Ghaillimh ag túsan chiad se caite, ní fáib a chonig sí le daltaí a bhí dána, ach daoine óga a bhí cráite ag an saol, agus dhéann sí iirecht iad a chur ar bhóthar a lesa. Anna bhórtrí capa Mary Size, like is anna díanamh san am son a bhí dulgadí an affran agus mar sin ach like is léir gur chreid sí a gart sa chríostíocht a bheith like godas tróchrach le díanamh. Feictar Mary Size mar an duine is mó riamh a chur athchóiriú chun lesa ar chóras príosún na man sa bhreatain. Ach, is minic a dosíonn achtar mór mar seo le hachstra beag a bháin. Sa chás seo, cupán té a thairiscint. Nuair a bhfuil carad a chud Mary Size posta lurg sa tuirmhís príosún is gcinneach sí obair bhathán, chuir sí strach ar fosta bhríosún bhanchan agus fuair sí ceann mar oifigach smaachta. Trán hóna dúirc I mí Márta 96, dal capal is cart las mud do gataíon friosúnaí. Híl sí go raibh botún ú fásach dintacha. Bhí 3 bliana fichid íseacha agus freisí níos cosú le chalínó ghábhíon déag is ag siúil ar na fallaí ard a ghiúma isteach go forganmh dúircha. An chiad dógus a bhí orthe nabrach fastathórtas na príosúnach sa Cilíní. Lete, iscileach, tannaí agus rán trim a bhí ann. Nuair a thugann tifigach príosún ardú on Sunday glasach ar na dúirse, dragar sí, "The women have not had their tea yet." Déachan tifigach suaschan na flahais agus chár na mhná. Ní ra bhéh an túram ag an glasarcach nua chuna sa bhíon an saol sa friosún. Mar a tharlaíonn sé, bhí anna chuacht san ainolalas sa chá seo, mar beléir de Mary Size nár ibric sa friosún. Déach sí ortha mar díanamh agus is rud gnáród na díanamh té a bheith go, ní anna bhí iad son go bhíonn tú just a tuairt bí a dóibh onas ná bhaidh siad bás ach like is gnáród té a bheith go agus like sin an darcha bhí ag Mary Size an son. Péinaí a bhí dinta ag na príosúnaigh, shred siise gur daoine daana a bhí únta ar an géaddul síos. Ba leor mar píonóis dóibh é an doras agus a bheith scartha ó na muintir is sa gáde, gan trácht ar an drochlú a bheith an isiartha. An bóthar chun lesa ná daoinit an duine daana ó thuirte rasdóibh. Is beag duine tá olc go bhfuil siad istigh ann. Ní hé gur hosning siad amach sa saol a dírig corna dhéanamh agus díanamh a chóirtú nó éonrad nó rud I gcuid agus mar sin ar an mór gur sé an bochtanas a chur an díanamh I dro an príosún. Annach díanamh ach go háire I príosún na man, díanamh bhí bocht beidir gcuide rudí beaga nó sa stríopachas nó mar sin agus an son gáilchiad agus chuireach sa phríosún. So ní féidir a rá gur díanamh olc iad just an saol chodíon agus leis an cruachtan ar fad sa tail uaireanta slánaíonn tú isteach I bealach dachar agus an son a bhain tú isteach sa príosún. So is tóir an breibh an meón ceart ag Mary Size an son é sinna hiiscint agus a bheith cabhrú le díanamh seachas a bheith nuasartha. Dhéann siise cinnteide go mbeadh té ann leis an sapéir gach iletrán hóna do bhná friosún mainachin. Uair a bháin bhain sí an glasláamh de trúrbán a café is stáisiún trénach agus iad ag naistriú go príosún eile chun go bhéit rís cupán té a ól. Nuair a ghealladar nach deithidís shred sí iad. Ban fíorchráfach a bhíonnta agus dahan sí na tréthe maithe an líne. Go dain bhí an tíomh chó mór sinnacha hasíine, go raibh ar friosúnach a bháin a chur a gcuoine de an ochar a chasa sa doras. "Miss, you've forgotten to look us in," a dúirt sí. Dahan Mary Size rud eile chomá, an cócht chun lasa atá ag an droíocht.
fuór Mary Size an deis na léargasí seo a chur gníomh nar ceapadh ina leasghobharnóir i Príosún Holloway a Londain cúpla bliain in níagsan an 1927. Ba ise an chéad bhean riamh a ceapadh a postáil a chéad. Aiste go leor, chur ban cheanródaíoch eile Lady Nancy Astor teachtadála buineann i Westminster a gcuine an cheapúcháin mar gur ban éarnach agus caitleachach í Mary Size. Ceapadh a nanáin seo go léir. Dág sé seo ar chumas an cheanródaí éarnig réimse athchóiriú a chur a bhaim chun carú le Príosún ag cursúil leis an saol i gceantas sa Príosún bhean is mó san Eorp. Ahraigh sí an nós a bhí istigh ann, seachas a bheith díon ar dhaoinmh agus mar sin a bheith cabhrú le daoinmh ons go meisi de fálam a bhí de stig gan éon rud le déanamh, tá sé cosúla i purgatóir dá las de bheabhar istigh sa Príosún. So is tóin an bribh an meón ceartaice really. Bhí coscar smidú sa bharganmh muir go seo ar a raibh a leasannam Holloway Castle, ach bhí a seft féinnig na mhná. Scríab siad an deire go chlúdach leabhar le curb ar dhá bhéal, bhuineadar úsáid a snas an brog le deire a chur na málaí, agus cheamadrí sé gion margarine chun lingar a chur in na good cruúige. Ní rih ceadag Mary Size na rialcha a athrú, ach bhí ceadachas go hána thuirt dóibh. Thug sí sleán an grúige agus scúban na grúige mar rúisne sa himchlathaí fuiste d'eagraigh sí. Curach na potaí fúáil na cilíní a bhealach lá siar de churtíní an is go méach an áit níos cosú le seo mar codalta. Chomá leis an saol a dhéanamh beagáiní níos éasca is iad istigh, chur Mary rúmpa carú leis na mhná nar a scaoil fhí séiriad. Chur sí béim ar na dachas agus chur sí gardíní glasarí ar fáil an is go bhéadach na mhná a brú lasma. Dhéann sí gardín róis den clós a clíochtach an gariadórach de bhuaine na mhná, scill a bheith úsáideach beidir is iad a lurach puis níos déanaí. Chur sí leabharlanne agus cardanna céirdíochta ar bun agus de bhunaigh sí an chéad aglas chatlacach i Príosún Holloway a maháin dréimerí tréacha. Sprágadh creidimh daingan catlacach í sa bhéid seo. Más é an creidimh Chríostaí is sprágadh chud ibre bhí measag an stáit ar an obair chéana. An 19 had a hÉireann brúnach MBE arthe mar ahantas ar an saothar i dro athchóiriú Príosún. D'áirigh sí as a pus an 19 had a dó ach níon deire go fáil le na scéal. Gléoch ar as chun hibre í an 19 had a sé an a bheith mar an chéad chomhnair ar Ascam Grange, an chéad Príosún oscailte de bhná is Sasna. Níor dhéon ach níos lú ná ghafin géad is an Príosún ag tep a ríist le ring a saol, rud gur híal siise a bhí in na tep. De gná bíon an ráite có fadas suas le dahad fan géad nó chéag fan géad, mar is dachas dus na díanamh a bheith páirteach sa saol job a háilt agus dul thneis sa sochaí, ach is léir go raibh sais córas ar siúil ag Mary Size, anas go méid díanamh sais in ann na céimna thógan ríist agus dul thneis, tá bealach thneis agat, agus sin an rud a chuireadh Mary Size ar fáil do dhaoinmh dus na mnáibh sa Príosún. An 19 dág sí taflagaing ar an méid a bhí dintacha in na memoir Prisons I Have Known. Leabhar tá ábhartha go maith fiú sa lá tá in November.